Penampilan Lesti Kejora dan Rizky Billar dalam acara perayaan malam puncak ulang tahun Indosiar yang ke-27 buat penonton histeris bukan main. Bawakan lagu yang berjudul Lentera, perform dari pasangan Leslar tersebut tuai pujian dari berbagai kalangan penyanyi top tanah air. Edmes, yang merupakan penyanyi top Indonesia, memberikan acungan jempol kepada Leslar saat tampil di panggung megah Indosiar tersebut. Bahkan, dirinya mengaku terpesona dan baper melihat Lesti Kejora dan Rizky Billar saat berduet di pentas mewah meriah itu. Hanya Edmes, bahkan sederet penyanyi dan artis yang menyaksikan penampilan Leslar juga ikut terpesona dan baper melihat chemistry dan kemesraan mereka saat beraksi di atas panggung Indosiar. Meskipun suara Rizky Billar kalah jauh dari sang istri, namun Lesti yang cukup pintar memainkan suasana sehingga lantunan bait yang dinyanyikan oleh Rizky Billar terdengar cukup merdu, seakan seperti penyanyi yang sudah lama di dunia tarik suara. Lentera merupakan single terbaru dari Lesti Kejora dan Rizky Billar yang dipersembahkan untuk sang putra pertama mereka yang bernama Muhammad Leslar Al-Fatih Billar. Pada layar panggung, terlihat rentetan momen-momen kelahiran Muhammad Leslar ditampilkan pihak Indosiar agar kesannya lebih mengharukan. Sehingga tak sedikit dari penonton dan tamu undangan ikut larut dalam kesyahduan dari penampilan Lesti Kejora dan Rizky Billar dalam acara malam puncak ulang tahun Indosiar. Tak heran jika banyak penyanyi dan artis yang ikut larut dalam acara tersebut dan memuji penampilan Leslar dalam acara itu. Begitulah informasinya. Jika ada kesalahan, kami minta maaf.